Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Maluk sira, entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho bainaka espesiál maka Embaixadór Timor-Leste ba Indonézia. Maka Señór, Sua Exelénsia Señór Roberto Soares, loron di'ak no benvindu ba Ita-Boot. Obrigadu, onra tebes ba konvite husi Tatoli, mai hamutuk iha fatin ida-ne'e. Maluk sira, tópiku ba edisaun ohin nian maka ko'alia kona-ba prosesu negosiasaun disputa fronteira terrestre no marítima entre Timor-Leste no Indonézia. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak governu Timor-Leste no Austrália iha loron 6 fulan Marsu tinan 2018 liubá, asina ona ho Austrália kona-ba delimitasaun fronteira liuhusi dalan UNCLOS nian. Tanba ne'e, Timor-Leste mós iha loron 19 to'o loron 20 fulan Agostu liubá tinan ida-ne'e, hahú ona inisia prosesu atu rezolve liña fronteira marítima entre Timor-Leste no Indonézia. Tanba ne'e, ba tópiku ba edisaun ohin ne'e interesante tebes ba ita hotu atu hatene, ho bainaka espesiál maka Embaixadór Timor-Leste ba Indonézia. Señór Embaixadór, depois de Ita-Boot asume mandatu hodi destaka ba Indonézia, ba dahuluk saida maka papél no misaun hanesan embaixadór hodi destaka iha Indonézia? Dala ida tan, obrigadu wa'in tebes ba Tatoli ho ekipa tomak ne'ebé konvida atu ha'u mai atu partilla informasaun kona-ba ita-nia kooperasaun Indonézia. Hanesan ita dehan, sin, papél importante husi ita-nia embaixada, ka embaixadór ida, bainhira reprezenta ita-nia nasaun iha rai ida, objetivu prinsipál mak oinsá atu hakle'an, hametin relasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e, katak Timor-Leste ho Indonézia. Bainhira simu knaar iha tinan kotuk bá, iha 2024, iha dia 4 de novembro, ne'ebé ofisialmente aprezenta kredensiál ba prezidente foun husi Indonézia, Señór Jenerál Prabowo Subianto. Entaun, iha momentu ida-ne'e maka ofisialmente hala'o knaar para ke oinsá bele esplora no hakle'an liután kooperasaun Timor-Leste ho Indonézia. Iha momentu ida-ne'e maka mós Prezidente da Repúblika bainhira simu ha'u-nia kredensiál, hotu ami kuandu bá iha reuniaun kortezia ne'ebé ke hala'o. Pontus importante ida ne'ebé interesante tebetebes iha relasaun Timor-Leste ho Indonézia maka Prezidente ne'e rasik manifesta nia vontade tomak para atu bele solusiona situasaun ka asuntu saida de'it maka em relasaun ba Timor-Leste ho Indonézia nia relasaun. Ida, espesifikamente, nia mensiona kona-ba kestaun de fronteiras, katak tasi no rai-maran. Rai-maran. Tanba ida-ne'e duni maka iha tempu ne'e kedas, nu'udar reprezentasaun ita-nia nasaun iha ne'ebá, kontinua nafatin halo konsultasaun, komunikasaun ho instituisoens relevantes, liuliu Ministériu Negósius Estranjeirus Indonézia nian, ho sira-nia ekipa para ke buka dalan oinsá para bele to'o momentu oportunu ida, ekipa rua, husi Timor-Leste no Indonézia, bele hasoru malu fila fali, hodi ko'alia kona-ba kestaun ne'ebé importante tebes ba Timor-Leste i ba mós Indonézia, ne'e maka soberania. Maibé, em jerál, hanesan komu ita dehan, papél esensiál saida mak ami halo maka hakle'an Timor-Leste ho Indonézia ninia parseria, ninia relasaun ne'e. Ohin loron ita bele dehan katak Timor-Leste ho Indonézia ninia relasaun ne'e sa'e liután. Iha momentu ida ne'ebé maka ita akompaña konjuntura polítika iha mundu, iha tensoens, iha tentasaun, iha dezentendimentu barak, maibé Timor-Leste ho Indonézia. Ne'ebé ke iha ninia pasadu, ne'ebé ke ita bele dehan moruk, transforma ba midar, ita buka para hakle'an ida-ne'e. Ida-ne'e mak papél esensiál embaixada nian, ohin loron ita iha interasaun maka'as, la'ós de'it a nivel ema ho ema, iha nivel kraik, ka bolu dehan people to people relations, ka socio-cultural relations, maibé mós iha nivel polítiku ninian, ne'ebé ke iha interasaun di'ak tebetebes. Iha ha'u-nia reprezentasaun iha Indonézia, konta de'it bele dehan katak iha tinan ida nia laran, estatistikamente ita bele haree, iha volume de interasaun vizitas ne'e aas tebetebes. Pelo faktu ita hotu akompaña, foin lalais, iha ita-nia 50 anos aniversáriu ba proklamasaun independénsia unilaterál, Indonézia mós iha ninia reprezentasaun iha ne'e hodi partisipa eventu ida-ne'e. Ida-ne'e hatudu katak Indonézia kaer metin prinsípiu ida, ita mós kaer metin prinsípiu ida, promove boa vizinhansa ka good neighborly relations, atu servisu hamutuk ba benefísiu mútuu entre Timor-Leste ho Indonézia. Husi servisu lubuk ida ne'ebé ita-boot halo hafoin destaka ba Indonézia, progresu kooperasaun bilaterál saida maka ita konsege hetan wainhira ita-boot hala'o misaun ne'e iha Indonézia? Esensiál liu atu mensiona de'it maka, por ezemplu, husi área de edukasaun. Ita hotu hatene ka akompaña evolusaun kooperasaun ita-nian ho Indonézia katak, komu Indonézia país viziñu liu, iha timoroan lubuk ida, ka ita-nia estudantes lubuk ida ne'ebé sempre opta hodi hala'o sira-nia estudus iha Indonézia, tanba viziñu besik liu, i distánsia, i nune'e mós, la'ós de'it tanba distánsia, maibé mós universidade sira ne'ebé ke iha ona nia prestíjiu, iha ona nia naran, ne'ebé ke atrai, i mós oferese áreas ne'ebé maka pertinente ka ligasaun ba ita-nia interese. Tanba ne'e, ohin loron ita halo sumáriu dehan katak iha por volta de 11.000 estudantes timoroan sira estuda iha ne'ebá. Entaun, saida mak ita atu halo para bele fasilita no atu bele halo com que ita-nia estudante sira-ne'e bele konsentra ho di'ak. Primeiru, com certeza liga ba regularizasaun de sira-nia estadia iha Indonézia. Ne'e mak liga kona-ba, por ezemplu, visas ka KITAS. Desde ke ha'u bá tenta esplora posibilidade hotu ho Ministériu Edukasaun Indonézia nian, ho mós ita-nian, ita halo kontaktus, konversas. Ikus mai iha ona pontu entendimentu polítiku ida, ne'e maka atu oinsá fasilita para ke timoroan sira bá estuda, por ezemplu, atu hasai bacharelatu ka ita bolu dehan S1. Buka para oinsá atu bele fó KITAS ne'ebé ho tuir nia durasaun de tempu de estudu ne'e. De estudu ne'e, por ezemplu, se tinan 3, ne'e ba tinan 3, se ba tinan 4, ba tinan 4. Hanesan mós ba mestradu, se ba tinan 1, ba tinan 1, ba tinan 2, ba tinan 2. Doutoramentu mós hanesan, se ba tinan 3 ka tinan 4, depende, ita haree nia durasaun de tempu ne'e, ita esplora ona, i Indonézia konkorda. Sira kontente tebetebes, tanba ne'e duni maka ha'u fiar metin katak ohin loron ita-nia Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, sira servisu maka'as hela para atu bele formaliza memorandu de entendimentu ka bolu dehan, ne'e para atu bele reforsa liután, loke dalan ba kooperasaun iha ita-nia governu Timor-Leste Indonézia, liuliu iha área edukasaun. Segundu, ita bolu dehan katak kooperasaun iha defeza no seguransa, kapás loos. Defeza no seguransa hatudu momoos katak kooperasaun ne'e di'ak, tanba ne'e maka konsege asegura iha ita-nia relasaun ho Indonézia ne'e, ninia estabilidade ne'e la'o kapás. Fasilita ambiente ida ne'ebé ke di'ak, para ke ita-nia populasaun sira tama sai iha fronteiras, la'o ho di'ak, importante kumpre regras ka prosedimentu sira ne'ebé ke aplika normas internasionál, imigrasaun, karantina, ne'e hotu ita la'o tuir. Maibé, atu reforsa maka kooperasaun ida-ne'e justifika, la iha indikasaun ka indísius ne'ebé hatudu katak iha instabilidade iha ita-nia fronteira. Portantu, ida-ne'e justifika kooperasaun ne'ebé ke eselente entre Timor-Leste ho Indonézia. Polísia ho polísia, defeza, ka ita-nia militár ho Forsas Armadas, F-FDTL ho TNI, i nune'e mós Ministériu Defeza ho Ministériu Defeza, Ministériu Interiór ka Ministériu Seguransa ho Indonézia, hanesan mós ministériu sira seluk. Ne'ebé, ne'e maka importante. Seluk ida tan atu dehan de'it liga ba iha área de investimentu ka ekonomia ninian. Ita haree, husi tempu ba tempu, iha interese boot liután husi parte Indonézia ninian, hodi mai haree posibilidade ka oportunidade ne'ebé para atu bele sira investiga ou koopera iha área de ekonomia nian ka komérsiu, indústria nian ne'ebé ke fó benefísiu mútuu ba Timor-Leste Indonézia. Ne'ebé, em jerál, atu dehan de'it katak ita-nia relasaun Timor-Leste ho Indonézia ne'e, kooperasaun ne'e very holistic. Ne'e holístiku tebetebes, kobre áreas sira-ne'e hotu-hotu. Hatudu katak ohin loron progresu ne'e la'o kapás loos, tanba ne'e duni maka knaar embaixada ninian, com certeza kontinua nafatin promove, para depois bele reforsa liután kooperasaun, la'ós de'it iha nivel people to people, ka P2P, maibé mós liuliu G2G, parlamentu ho parlamentu, sosiedade sivíl ho sosiedade sivíl, i liuliu, com certeza, atu ajuda iha ámbitu de divulgasaun kada nasaun ida-idak, por ezemplu, Timor ho Indonézia ba mundu, ne'e liuhusi papél média sira. Hanesan, por ezemplu, Tatoli. Tanba ne'e duni maka ami esplora para ke ajénsia Tatoli bele mós iha kolaborasaun di'ak liután ho ajénsia Indonézia nian, por ezemplu, TVRI, Antara mós. Exatamente. Ho sira seluk para depois ajuda iha promosaun ka divulgasaun kona-ba interese nasionál entre nasaun rua nian. Ita espera katak ho relasaun ne'ebé di'ak fasilita prosesu negosiasaun fronteira. Ita ko'alia kona-ba disputa fronteira terrestre entre Timor-Leste no Indonézia. Oinsá progresu to'o ohin loron? Dala barak ema dehan falta segmentu rua ida, maibé ita hatene serteza loloos husi embaixadór. Mas bele esplika ninia progresu. Obrigadu. Ita aponta ba pontu ida importante kona-ba negosiasaun. Klaru, nasaun viziñus, ita sempre opta ba, bolu dehan, ho prinsípiu de boa vizinhança, good neighborly relations. Maibé, nu'udar nasaun soberanu, sertamente nasaun ida-idak iha ninia mandatóriu, ka tuir ita-nia lei inan rasik haruka, no ita-nia ezisténsia nu'udar país soberanu, iha ninia direitu tomak para atu bele asegura ninia soberania nasionál. Soberania ne'e husi rai, husi tasi, no husi lalehan. Ho Indonézia, espesifikamente agora, desde ke ita, depois de restaura ita-nia independénsia, ita halo negosiasaun lubuk ida ona kona-ba rai, no agora tama ba tasi. Kona-ba rai, ita hotu hatene, fronteiras prinsipál ne'ebé ke liga Timor ho Indonézia, husi Batugade ba to'o iha Salele, ne'e finalizadu. Iha nivel tékniku, a nivel polítiku, no a nivel legál. Ita iha tiha ona akordu provizóriu ida, ka provisional agreement ne'ebé ita asina iha 2005, ita asina, i depois iha segmentus balun ne'ebé ke iha fronteira prinsipál ne'e, iha tempu ne'ebá seidauk konsege iha entendimentu finál. Entaun, tékniku sira kontinua hala'o, i to'o iha 2013, ita asina tiha ona kona-ba segmentu ida-ne'e bolu dehan Tapu Memo. Ne'ebé ke iha parte ne'ebá ne'e hotu-hotu finaliza tiha ona. Ne'ebé husi Batugade dada ba to'o Salele. Salele. Ne'e fronteira rai ne'e hotu ona. Agora, servisu tékniku sira-nian maka halo de'it. Ba tau markus iha fronteira sira-nian, halo demarkasaun. Karik tinan-tinan udan monu rai, ninia markus sira-ne'e mota lori tiha karik, ka monu tiha, entaun sira bá halo manutensaun. Ne'ebé ekipa rua husi nasaun. Ekipa parte rua ne'e hotu, Timor-Leste ho Indonézia. Tanba ne'e duni karik maka iha buat patok-patok ne'ebé ke tau ne'e, mak karik iha mudansa ruma, tékniku sira hatene sei monta fali iha ne'ebé, ne'ebé ne'e la'ós disputa, ne'e hotu ona. Fronteira prinsipál. Agora, ohin ita dehan, progresu ida seluk mai ne'e, maka, com certeza, liga ba progresu ida ne'ebé liga ba segmentu importante ne'ebé ke iha hela Oekusi. Ne'e maka bolu dehan segmentu iha Citrana Naktuka ninian. Loos duni iha pasadu, ita mós sempre rona katak segmentu rua, katak iha Citrana, iha Noel Bessho Citrana ninian, no mós iha Bizasu ninian, iha Pasabe ninian ne'ebá. Maibé ohin, situasaun malu ne'e, ha'u hakarak fó sai katak iha Pasabe nian liu Bizasu no Oben ne'e, solusiona tiha ona, la iha ona, la iha ona dezentendimentu. Agora ne'e, sira tékniku sira bá tau de'it pontus de estaka ne'e para atu determina loos liña fronteiras ne'e halai oinsá. Ne'ebé ida-ne'e, tékniku sira mak presiza de'it atu halo sira-nia ajendamentu, para hamutuk hodi nune'e halo sosializasaun, esplika ba populasaun sira ne'ebé hela iha fronteiras, i depois tau markasaun ida-ne'e. Agora, ikus liu ida be ita agora daudaun kontinua hela ne'e maka Noel Besi. Iha Noel Besi, Citrana. Citrana. Prontu, iha ona kestaun ida-ne'e ita iha negosiasaun téknika, no negosiasaun to'o a nivel polítiku mós ita hala'o lubuk ida ona. I ikus liu maka ita halo iha 2023. Ita halo iha Jakarta, ne'e a nivel tékniku. Iha momentu ida-ne'e, ita teknikamente no legalmente ita la konsege, ho parte sira-nian la konsege akomoda ita-nian tuir buat ne'ebé ita aprezenta. Entaun, maka agora daudaun ne'e kontinua halo konsultasaun. Atu dehan hanesan ne'e ba audiénsia, ba públiku em geral, katak bainhira ita ko'alia kona-ba kestaun instrumentu legál, ne'e, Timor-Leste sempre aposta ka kaer metin kona-ba tratadu ne'ebé eziste tiha ona entre Olanda ho Portugal. Portugal. Ida-ne'e mak sai hanesan baze fundamentál, jurisprudénsia, ne'e? Ne'ebé baze ida-ne'e mak ita kaer metin iha negosiasaun ita-nian. Ne'ebé ita-nia prinsípiu kaer metin baze tratadu ka legál ida-ne'e, ao mesmo tempo invoka lei internasionál hanesan ita-nia forsa. Entaun, ita-nia prinsípiu mak ne'e, ita luta, defende de'it buat ne'ebé maka tuir lei internasionál haruka, pertense ba ita, no ita sei la negosia ka ezije buat ne'ebé la'ós tuir lei internasionál nian ne'ebé ke la pertense ba ita. Entaun, ita defende buat ne'ebé tuir lei haruka, tuir mós ita-nia istória ne'ebé ke iha, katak ida-ne'e mak pertense ita-nian, ita luta defende ida-ne'e. Ne'ebé progresu ne'e la'o hela, kontinuasaun la'o hela. Ne'ebé hein katak ho lideransa Prezidente Indonézia nian foun agora, ho ita-nia Primeiru-Ministru, ita-nia Prezidente, ne'ebé ke interasaun di'ak, iha tempu oportunu, ita bele finaliza ita-nia fronteira rai, para depois bele fó liután oportunidade ba ita-nia kooperasaun la'ós de'it a nivel G2G, ka business to business, maibé liuliu maka people to people. Ne'e tanba sira-ne'e mak hela iha fronteira, iha sosiokulturál ne'ebé ke kesi metin sira tuir ita-nia tradisaun, ita-nia kultura, ita buka para sira bele promove espíritu amizade, kooperasaun, para kria estabilidade iha fronteira. Señór Embaixadór, hanesan antes ne'e ita akompaña informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál, ne'ebé hateten katak negosiasaun ne'ebé governu halo ne'e Timor-Leste sei lakon rai hektares lubuk ida iha Naktuka. Se prosesu negosiasaun iha Noel Besi ne'e inklui Naktuka ka lae? Hanesan ohin ha'u dehan ona katak ita kaer metin prinsípiu akordu entre Olanda, ita-nia koloniál sira uluk halo, Olanda ho Portugal. Signifika ita sei defende buat ne'ebé ita-nia direitu tuir lei ne'e ka tratadu ne'e haruka. Para além de ida-ne'e, ita kaer metin prinsípiu lei internasionál nian. Katak ne'e fó liután kambit, ita defende tuir ita-nia prinsípiu ida-ne'e. Tanba ne'e duni, ha'u labele divulga katak ita lakon rai lubuk ida. Ha'u hanoin ita labele tama iha perspetiva ida hanesan ne'e. Tanba negosiasaun ne'e la'o hela, i ita kaer ita-nia prinsípiu ida-ne'e. Tanba sá mak ita tenke iha fali hanoin ida katak ita lakon fali rai hektares balu, por ezemplu. Ne'ebé ne'e, ha'u hanoin informasaun sira ne'ebé ke presiza tenke haloos. Iha momentu sertu, bainhira iha ona desizaun ida ne'ebé ke vinkula ka kesi metin ona ita, mak ita haree katak ida-ne'e dehan ita lakon, ne'e mak ita bele dezafia malu ka oinsá para atu bele esklarese tanba sá maka situasaun sira hanesan ne'e mosu. Maibé iha prosesu de negosiasaun, labele to'o uluk iha konkluzaun uluk. Loos ka lae? Sin. Ne'e ita la'o tuir hanesan ne'e, to'o iha momentu sertu ida, kuandu iha ona akordu, ida-ne'e mak sei vinkula. Ne'e mak ita foin bele hatene katak, oi, persentajen hira, por ezemplu, mak ita menang ka ita lakon, ne'ebé ida-ne'e ita labele ho antisipasaun ida fó sai tiha ona katak ita sei lakon ne'e. Ne'e duni ha'u husu tebetebes, liuliu ha'u orgullu tanba populasaun sira iha Oekusi, prinsipalmente populasaun ne'ebé ke moris iha área Naktuka ninian, sira akompaña evolusaun no prosesu ida-ne'e, kapás, i sira, pelo faktu sira hatene liután. Tanba ne'e maka sira-nia atividades diárias ne'ebé ke iha sira-nia moris loroloron nian, sira hala'o hela hanesan baibain. Sira-nia to'os no natar sira kontinua halo, sira-nia interasaun entre sira ho sira-nia família sira iha sorin ne'e kontinua nafatin la'o, i kontribui ba komunikasaun no koordenasaun entre ita-nia forsa, por ezemplu, UPF iha ne'ebá, no mós TN iha sorin, ita-nia F-FDTL sira ne'ebé koloka iha ne'ebá, sira iha interasaun di'ak. Ne'e atu dehan de'it katak ita-nia populasaun sira ne'ebá ne'e hatene saida maka sira akompaña durante ne'e kona-ba evolusaun negosiasaun ne'e rasik. Fiar metin katak, ha'u atu dehan de'it hanesan ne'e. Fiar metin katak ita-nia rain ne'e, ita-nia erói sira, ita-nia funu-na'in sira, timoroan tomak, ne'ebé ke fó sira-nia kontribuisaun esepsionál hodi ikus mai ita harii ita-nia rain ne'e ho ruin no raan. Signifika ita sei defende buat ne'ebé maka ita-nian atu bele kompleta mehi ka aspirasaun ita-nia erói sira-nian. Ne'ebé, dala ida tan ha'u kontente rona ida-ne'e, mas ha'u hakarak atu fó-hatene para depois públiku em geral labele tau em kestaun kona-ba situasaun ne'ebé maka ema balun fó sai iha públiku para depois baralla fali iha públiku nia entendimentu kona-ba ita-nia prinsípiu ne'e rasik. Señór Embaixadór, ko'alia kona prosesu negosiasaun iha Noel Besi Citrana ne'e, mais ou menos, to'o agora seidauk rezolve nia kestaun saida? No nia komplikasaun iha ne'ebé, no bainhira maka nasaun rua bele konklui ida Noel Besi ne'e, nune'e bele konklui ona prosesu negosiasaun liña fronteira terrestre entre Timor-Leste no Indonézia? Ita em geral, leitura jerál ita dehan, kuandu temi Noel, Noel ne'e dehan mota. Loos ka lae, ne'e mota. Ita bá iha fatin ne'ebá ne'e, ita haree iha ne'ebá ne'e, iha mota ne'ebé eziste no mota ne'ebé la iha ona. Loos ka lae? Ne'ebé kuandu haree husi toponímia ka topografia uluk ninian, ne'e refere ba Noel ne'e. Entaun iha Noel ne'e, buat ne'ebé eziste agora ne'e, ita haree ne'ebá iha Noel Besi ne'ebé ke mota boot ida. Iha ne'ebá, iha Noemna, ka mota ki'ik ne'ebé ke eziste ke buat ne'e la iha tiha ona. Tanba mudanças de, ita bele dehan mudanças klimáticas, ita bele dehan hanesan ne'e. Maibé husi tempu ba tempu ne'e, akordu ne'e uluk finaliza, por ezemplu, em 1904. Se 1904 ne'e mai to'o agora, com certeza ne'e mudansa maka'as, entaun la eziste ona. Ne'ebé, tanba iha perspetiva, interpretasaun ne'ebé ke haree ba kona-ba termus de mota ne'e, maka dala ruma sempre kontribui ba iha diverjénsia, kompleksidade interpreta loloos ba definisaun fronteira iha área Citrana Naktuka ne'e. Maibé, ba ita, Timor, ita kaer metin prinsípiu, espíritu tratadu ne'e rasik. Entaun, iha tratadu ne'e hateten katak pontus azimut ikus liu, ka términus ikus liu ne'e, nia kolokasaun ne'e iha ne'ebé, depois nia hatudu oinsá. Ne'e iha ne'ebá esplika. Tanba ne'e mak ita kaer metin prinsípiu ida-ne'e, hodi halo negosiasaun ho Indonézia, i com certeza ida-ne'e maka kontribui ba iha kompleksidade ke seidauk konsege hetan entendimentu. Para além de ida-ne'e, tanba mós iha espíritu de sosiokulturál, ne'e? Aspetu sosiokulturál ne'ebé ke liga ba ita-nia beiala sira uluk nian. Iha interasaun, iha ita bolu ne'e katak karik liga ba ita-nia lisan, kona-ba ita-nia kultura, uma adat, buat sira-ne'e hotu, ne'e maka kontribui hodi loke marjen ba ema nia interpretasaun barbarak. Entaun, bele karik dehan hanaruk prosesu ne'e rasik. Maibé, Timor-Leste sempre bá ho vontade di'ak, kaer metin espíritu tratadu ninian, i ida-ne'e mak ita halo. Ne'ebé ita hein katak, to'o iha momentu sertu ida, husi ita-nia país viziñu hanesan Indonézia, ekipa sira bele mós to'o ona entendimentu ida katak ita tenke buka solusaun ne'ebé ke di'ak liu para bele fó benefísiu mútua hodi finaliza tiha liña fronteira ida-ne'e. Señór Embaixadór, ohin iha ita-boot dehan kestaun lisan, kultura maka impede mós, la'ós impede, maibé hanaruk prosesu ida-ne'e. Ida oinsá, lisan ho kultura ida oinsá? Em jerál, ita bele dehan hanesan ne'e, iha populasaun ka povu tomak iha área Oekusi, ho ninia viziñu sira-ne'e, mai husi desendentes ka, ou ho lian ida ne'ebé liga sira-ne'e hanesan de'it. Baikenu. Baikenu. Sin. Loos ka lae? Sin. Ita sira ne'ebé tuur ne'e, ita ladún komprende Baikenu, mas sira-ne'e hotu mesak ema Baikenu, i husi lian Indonézia nian ke sira bolu dehan Dawan. Ne'ebé kuaze iha entendimentu hanesan ida-ne'e, hatudu ona katak husi lian ne'e rasik kaer sira hamutuk. Loos ka lae? Ne'ebé Atoni Wane la'ós mak iha de'it. Oekusi. Oekusi ne'e mós bele liu ida-ne'e. Ne'e hatudu ona ninia kompleksidade relasaun sosiokulturál ninian. Ne'ebé ida-ne'e mak la'ós impede, maibé hanesan buka oinsá para to'o iha momentu ida, sira hotu iha entendimentu hanesan. Ha'u atu hanesan, ita ohin la temi, mas ha'u atu temi de'it tanba ita akompaña iha fulan hirak liubá, mosu situasaun uitoan iha parte pasa be ninian, konflitu ida-ne'ebé, yes, sin. Iha Oesil nian ne'ebé mosu, iha parte ida-ne'ebá ita bolu dehan Kibiselo, iha ita-nian iha Kibiselo, sira-nian ne'e área bolu aldeia ida, desa, suku ida haluan. Ninia naran mosu. Maibé sira-ne'e ko'alia lian hanesan de'it, loos ka lae? Sin. Tanba ida-ne'e, sira refere mós ba kestaun sira balu hanesan ne'e. Agora, ha'u atu dehan katak loos duni. Husi termu jerál, buat ida aspetu sosiokulturál ne'e, la iha baliza, la iha barreira, la iha fronteira. Maibé, kuandu haree fila fali ona husi instrumentu ka baze legál ne'ebé ke kaer metin. Hanesan ohin ha'u temi katak iha akordu ida, ne'ebé ke iha tempu ne'ebá ne'e, akordu ida-ne'e ne'e vinkulativu. Akordu entre Olanda ho Portugal, ne'e maka define liña polítika no liña soberania entre nasaun rua. Tanba ne'e mak ita tenke kaer buat rua ne'e hotu. Para além de kaer aspetu sosiokulturál, ita tenke kaer metin ba prinsípius akordus ne'ebé ke iha ona, hodi define katak ida-ne'e mak liña polítika soberania nasionál, i depois ita esplora para kooperasaun entre nasaun rua i liuliu populasaun sira hela ne'e, husi aspetu sosiokulturál nian ne'e labele iha rohan. Ne'e mak ita kontinua nafatin halo konsultasaun, negosiasaun, diskusaun, i hanesan ohin ha'u temi katak to'o momentu oportunu ida, ha'u fiar katak sei iha solusaun ne'ebé haklean relasaun ida-ne'e i bele sai tan ezemplu di'ak ida. Timor-Leste uza tratadu Olanda no Portugal hodi halo prosesu negosiasaun ba delimitasaun ita-nia fronteira terrestre. Oinsá ho Indonézia rasik, sira mós tuir ida-ne'e? Ne'e prinsípius ne'ebé akordadu dezde kedas iha inísiu. Oke. Ne'e kona-ba fronteira rai nian, ne'e dezde kedas iha inísiu. Tanba ita halo negosiasaun ida-ne'e tenke ser iha baze ne'ebé ke parte rua konkorda ona. Para depois ne'e sai hanesan matadalan, gia ita. Ne'ebé ita utiliza, com certeza, lei, akordu entre Olanda e Portugal ne'e. Segundu, hanesan ita-nian, ita kaer ita-nia Konstituisaun, loos ka lae? I terseiru, ita bele dehan kaer ba orientasoens polítikas ne'ebé maka ita-nia lideransa sira fó para atu bele kontribui liután ba relasaun di'ak entre ita-nia nasaun rua ne'e. I terseiru, com certeza, kuartu, ne'e, haree husi aspetus be sosiokulturál nian ne'e. Ne'ebé ita kaer metin prinsípius ida-ne'e. Tanba ne'e mak ohin ha'u temi katak ita defende prinsípius ba asegura ita-nia soberania ne'e, tuir de'it lei ne'ebé ke haruka. Ne'ebé, sin, dezde kedas iha inísiu, Indonézia mós aposta ba ida-ne'e. Agora, depois iha prosesu nia laran, klaru, kaer metin, mas depois orsida mosu be diverjénsia de interpretasaun ne'e, ida-ne'e maka ezije para ita tenke tuur hamutuk hodi ko'alia ka lae. Tanba hanesan ohin ha'u temi, liga ba kestaun toponímia balu ne'e. Tanba iha jeografia ne'e, ou ka iha rai ne'e, nia naran ne'e temi hanesan ne'e, i depois buat ne'e, husi tempu ba tempu iha mudansas, por ezemplu. Rai ne'e halai, rai ne'e muda. Ne'e maka orsida halo com que ita buka oinsá atu solusiona ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e maka ita kaer metin, i liuliu, to'o ohin loron, Indonézia kaer metin ida-ne'e, ita kaer metin ida-ne'e. Iha Noel-Besi ne'e, mais ou menos, embaixadór, husi rezultadu prosesu negosiasaun ne'ebé iha ne'e, mais ou menos oras ne'e atinje ona pursentu hira nune'e ita bele konklui ida-ne'e? Bom, fronteira em geral, ita bele dehan katak ita atinje ona 98%. Tanba Bizal Sunan ninian ne'e tama ona, ne'ebé teknikamente, legalmente ne'e loos ona. Entaun ita bele aumenta tan, ida-ne'e katak bele dehan to'o ona iha 98 ou 99%. Hela de'it Bizhal Sunan Oben nian. Ne'e kestaun de agora hein hela de'it ona, nivel aas liu, ita haree para atu finaliza. Ha'u bele dehan ne'e la'ós ona persentajen ne'e ke boot liu. Ita bele dehan metade husi 1%. Tanba metade 1% ne'e desizaun ne'e kuandu tun ona, finaliza. Finaliza. Ne'ebé la iha ona, tanba ne'e mak ita-nia populasaun sira moris iha Naktuka ne'ebá, ou liuliu iha Citrana, Bizhal Sunan, Noel Besi Citrana ninian ne'e, sira la bá la mai ona tanba ne'e la iha indikasaun ne'ebé mak atu dehan katak ida-ne'e labele halo, ida-ne'e labele halo, ida-ne'e bele, ida-ne'e labele. Hatudu momoos katak sira-ne'e iha ona solusaun ida ba finál nian, tanba ne'e mak sira kontribui hela hodi hametin nafatin relasaun di'ak, i fiar metin katak ne'e persentajen metade ne'e mak bolu dehan atu liña ne'e, dada de'it liña ne'e, ne'e hotu. Señór Embaixadór, hanesan antes ne'e ita haree polémika ne'ebé mosu kona-ba tau markasaun iha Noel Besi ka Citrana ne'e. Mais ou menus, oras ne'e daudaun markasaun tau ona balun iha ne'ebá? Bom, hanesan ohin ha'u temi, ha'u fó sai ona katak iha Citrana Naktuka ne'e nian prosesu negosiasaun ne'e la'o. Atividades ne'ebé maka tékniku sira dala ruma hala'o ne'e, tékniku sira haree para ke oinsá atu define katak ida-ne'e tanda, sinál-sinál ne'ebé kontribui para depois ba hametin liután ita-nia pozisaun i hametin liután ita-nia estratéjia ba dalan finál ninian. Ohin ha'u temi katak iha negosiasaun últimu a nivel senior officials meeting ne'ebé ke atu finaliza entendimentu ne'ebé ita hakarak ba iha Citrana Naktuka nian, Noel Besi ne'e. Iha 2023 ita la konsege ona a nivel tékniku ne'e iha entendimentu. Entaun, saida maka ita aposta iha momentu ne'ebá maka, iha inglés dehan hanesan ne'e, "Nothing is agree until everything is agree." Katak buat ida ita seidauk konkorda, até ke buat hotu-hotu ne'e ita tenke akordadu ona, konkorda ona. Entaun, tanba ida-ne'e maka, klaru, Timor nia pozisaun ne'e sempre kaer metin prinsípiu ka lei, entre tratadu ne'ebé ke entre Olanda, Portugal halo ona, i inklui internasionál nian. Ne'ebé, ita-nia pozisaun maka ne'e, finál ne'e maka ne'e, ida tratadu ne'e. Atividades ne'e, ne'e atividades para depois kontribui ba finalizasaun. Agora, iha atividades de markasaun ruma ne'ebé ke tau ne'e, la'ós signifika buat ne'e maka ne'e ona, finál ona, ne'e mak ha'u dehan katak, "Nothing is agree until everything is agree." Ita seidauk akordadu até ke buat ne'e hotu tenke akordadu. Maibé ita afirma katak prontu, kuantu ne'e, buat ne'e ke liután karik, buat ne'e ke liután karik, buat ne'e liután karik, hanesan ne'e lae. Entaun, sinál ne'e, ida-ne'e mak ita halo atividades ida-ne'e. Ne'e signifika ida-ne'e atu fasilita de'it prosesu negosiasaun. Sin, ne'e parte de atividades. Maibé la'ós atividades ida be agora ita finál liu ona, não, la'ós. Tan ne'e maka importante, ami sempre ko'alia. Tanba ne'e mak populasaun sira moris iha Oekusi, liuliu sira be iha fronteira ne'e, entende mais kle'an kona-ba ne'e, tanba ita sempre envolve sira. Ita-nia ekipa ne'e exepsionál. Timor sempre a nivel nasionál, a nivel rejionál, a nivel iha ne'ebé ke interese másimu liu ne'e sempre envolve. Ne'ebé Timor nian sempre nivel nasionál, hanesan Oekusi ne'e karik, autoridade sira sempre tuir, lia-na'in sira sempre tuir, i rai-na'in sira ne'ebé ke iha sira-nia liña fronteira sempre tuir, ne'ebé sira hatene, akompaña evolusaun ne'e, i tanba ne'e duni maka ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e. Bainhira ita kuandu ko'alia kona-ba ita-nia soberania nasionál, ha'u hein katak ita-nia espíritu ida ne'ebé ke uluk kaer ita metin hodi defende ita-nia ukun rasik an ne'e, luta ba ukun rasik an ne'e, ne'e mak tenke kaer ita. Labele tanba iha intereses sira seluk ne'ebé ke kontribui para atu halo atividade ruma para atu, epa, nia bá para observa, nia para bá haree, depois nia halo estudu sira-ne'e, estudu sira-ne'ebá, estudu sira-ne'e, depois ikus mai, em vez de atu a favór ba ita-nia interese, estudu sira-ne'e dala ruma halo fali baralla, ne'e? Ida-ne'e mak husu para labele akontese hanesan ne'e. Ha'u hein katak ita-nia sosiedade sivíl, no mós ita-nia sidadaun sé de'it mak iha interese liga ba prosesu ita-nia negosiasaun ba soberania ne'e, ita tenke iha espíritu ida de'it. Maka kaer metin prinsípiu tratadu ne'e rasik. I ami ne'ebé ka atu ha'u ne'ebé ho kolega sira seluk ke agora daudaun hanesan hetan konfiansa lidera ida-ne'e, espíritu ida-ne'e mak ita kaer metin. Tanba ita konsiente ho neon ho laran, ho fuan tomak katak ita-nia rai ne'e, ita harii ho ruin ho raan. Ita espera katak tinan oin bele rezolvidu nune'e bele hakat ba iha delimitasaun fronteira marítima. Bom, ita temi kona-ba fronteiras marítimas nian, ita tama ona negosiasaun ida-ne'e. Tanba importante mak iha parte rua ne'e konkorda malu. Iha parte rua entre Timor ho Indonézia konkorda malu. Agora, uluk, iha inísiu de negosiasaun, iha prinsípiu ida husi parte ita-nia counterpart sira Indonézia katak rai hotu tiha mak foin tama ba tasi. Tasi. Tanba sá, tanba lei internasionál komanda dehan katak rai maka komanda tasi. Maibé ita iha ita-nia argumentu no mós ita iha ita-nia estratéjia rasik, ita-nia vizaun rasik haree katak iha mós esensiál ba ita atu bele inisia. Hanesan ohin ha'u temi ona, fronteira prinsipál ne'e hotu tiha ona. Tanba sá maka tenke to'o hotu, be ita hotu tiha ona ne'e. Agora iha enklave, iha ki'ikoan ida ne'e seidauk hotu, ne'e labele sai impedimentu. Entaun, tanba ne'e maka, ohin ha'u temi ona, bainhira iha bá aprezenta kredensiál, no mós ita-nia Primeiru-Ministru kuandu bá vizita iha Indonézia, prezidente atuál Indonézia manifesta ninia vontade tomak para atu komesa negosia. Ne'ebé ita iha hela konsultasaun, diskusaun ba finalizasaun fronteira ikus ne'e, maibé fronteira tasi mós hahú la'o ona. Tan ne'e maka primeiru ita bele dehan hanesan ne'e, negosiasaun ofisiál foin lalais ne'e halo iha fulan Agustus. Ne'ebé ke hala'o iha momentu ida oportunu loos. Iha dia 19, dia 20, iha ne'e. Sin, iha Dili. Ya, iha Dili. Loron ka data ne'ebé importante ba ita-nia istória mós. Ita selebra loron FALINTIL nian, maibé ita mós selebra inisia negosiasaun fronteira ita-nian tasi ne'e ho Indonézia. Ne'ebé faze tuirmai ne'e sei kontinua. Señór Embaixadór, hanesan iha dadus balun katak líder Timor-Leste no Indonézia konkorda iha Agostu 2015, hodi hafoun no haluan tan diskusaun kona-ba fronteira tasi. Timor-Leste hahú ko'alia ho Indonézia hodi fahe fronteira marítima iha Setembru 2015 nian. Tanbasá momentu ne'ebá la kontinua ho ida-ne'e? Ita iha ninia fazes, ne'e? Iha fazes molok to'o iha negosiasaun formál. Datas ka fulan sira ne'ebé, ka tinan sira ne'ebé foin ita temi ne'e, ne'e hanesan datas ka fulan no tinan sira ne'ebé fasilita diskusaun téknika preparatória, ne'e? Para depois atu to'o iha negosiasaun ofisiál, ne'e? Presiza iha ne'e preparatória ne'ebé para bele iha entendimentu komún husi baze ne'e para kuandu hasoru malu. Hanesan giaun ka matadalan. Ezatamente. Ne'ebé ida-ne'e mak momentu ne'e akontese. Primeiru, negosiasaun ka ita bele dehan reuniaun téknika para estabelese giaun, ne'e, iha 2015, hanesan ita temi loos. I depois kontinua mai iha ninia negosiasaun preparatória, tanba ita iha preparatória ne'e la'ós de'it atu estabelese giaun ne'e de'it, maibé komesa haree ninia pontus sira ne'ebé para ita konkorda, para tama iha ninia mekanizmu ne'e, para kuandu ita negosiasaun formál, ita hatene ona saida mak ita atu konsentra másimu. Ne'ebé faze sira ne'ebé ita temi ne'e, faze de preparatória. Entaun, preparatória sira-ne'e kontribui exepsionál. Ita-nia kolega sira ka tékniku sira ne'ebé ke uluk envolve, ne'e kontribui. Preparasaun para depois to'o iha faze ida negosiasaun ofisiál ne'e. Ne'ebé negosiasaun ofisiál ne'e maka foin hahú iha fulan Agostu tinan ida-ne'e. Señór Embaixadór, hanesan Timor-Leste no Austrália uza dalan konsiliasaun obrigatóriu no liuliu hodi rezolve fronteira marítima ne'e liuhusi lei internasionál UNCLOS ne'e. Ba Timor-Leste ho Indonézia nian, karik prinsípiu ka matadalan ka planu negosiasaun ne'ebé ita uza ne'e, karik uza mós dalan ida ne'ebé antes ita uza ho Austrália. Primeiru, atu dehan hanesan ne'e, Ita-nia negosiasaun ho Austrália ne'e, ninia modalidade ka ninia mekanizmu ne'e diferente uitoan ho mekanizmu ne'ebé ita utiliza agora ho Indonézia. Tanba ho Indonézia ne'e agora ita iha kontestu ida, iha formatu ida, ka iha mekanizmu ne'ebé ita bolu dehan bilaterál. Bilaterál, tanba sá? Tanba Indonézia mós kaer metin prinsípiu UNCLOS ne'e rasik, no Timor mós kaer metin prinsípiu ne'e. Ne'ebé ita iha entendimentu, ita uza. Austrália uluk ne'e diferente, tanba ita hotu hatene, iha tempu ita molok restaura ita-nia independénsia, Austrália sai tiha lai husi lei internasionál kona-ba tasi nian, UNCLOS ne'e rasik. Ne'e maka iha ninia diferensas ne'e, ne'e. Ne'ebé até ke iha prosesu konsultasaun, ka negosiasaun, ka diskusaun Austrália ne'e, iha mós ne'ebé hatete katak Indonézia, oh, Austrália, deskulpa, Austrália kuandu atu halo negosiasaun, só depois de tinan 50, por ezemplu, ne'e hotu. Ida-ne'e maka marka ninia diferensa, tanba sá mak ita tenke buka dalan para bele invoka lei internasionál sira-ne'e fó dalan para ita bele tuur hamutuk ho Austrália. Ne'e maka iha diferensa. Ha'u hanoin, ita hotu akompaña, pelo faktu to'o ikus hanesan ita-boot ohin temi, ita hamosu mekanizmu ida bolu dehan compulsory conciliation ho Austrália. Ne'e tanba mekanizmu ne'ebé ke ohin liga ba prosesu ne'ebé ke iha ne'e. Tanba ita labele ko'alia bilaterál. Se Austrália, sai tiha husi UNCLOS, se sira konkorda ita tuur hamutuk para hanesan ko'alia bilaterál, posivelmente ita la invoka buat sira hanesan ne'e. Mas tanba sira sai tiha husi ne'e, entaun la iha dalan. Agora, ita tenke defende ita-nia interese nasionál. Ne'e mak ita buka para dalan ida ne'ebé bele lori ita rua tuur hamutuk para bele ko'alia. Maibé la'ós ita hasoru malu face to face, iha mekanizmu ida mak sai fali hanesan ponte ne'e para liga ita rua ko'alia, ne'e ponte ne'e maka compulsory conciliation ne'e. Ponte ne'ebé halo mediasaun ba ita ne'e. Ezatamente. Agora, ho Indonézia, não, ita bele dehan katak ita iha konkordánsia ida, tanba ne'e mak ita-boot ohin temi iha preparasaun téknika balu, não é? Prepara ninia dalan, matadalan, gia sira-ne'e. To'o ikus mai iha parte rua hotu konkorda hodi halo negosiasaun bilaterál. Agora, ha'u labele hatete katak ninia solusaun finál ne'e sei bele fó benefísiu ituir ita hotu nia hakarak agora ka lae. Ne'e tanba prosesu negosiasaun ne'e la'o hela. Agora foin mak atu tama ba iha segunda ronda ofisiál. Primeira ronda iha Timor, segunda ronda iha Indonézia. Iha Indonézia agora ne'e sei tama liu, ita bele dehan katak substánsia ne'ebé ke kompleksu i delikadu tebetebes. Tanba ne'e negosiasaun sei la'o, ha'u labele divulga sai ninia dalan ne'e oinsá oinsá. Mas ne'e sei tama ne'ebá. Agora, kazu ne'ebé mak ita dehan worst case scenario ne'e, mak la iha duni nia dalan a nivel bilaterál atu solusiona entre ita rua, klaru, ne'e normál, prosesu normál, ita presiza invoka terseira parte para atu bele rezolve. Rezolve. Mas ha'u hakarak atu dehan katak to'o ohin loron ida-ne'e, hanoin ida to'o iha ne'ebá ne'e posivelmente sei dook liu. Tanba ita haree katak iha negosiasaun inisiál ne'e, hotu-hotu iha fuan nakloke, fuan boot, i husi parte Indonézia mós, Prezidente da Repúblika fó instrusaun ba nia ekipa téknika sira, nia ekipa negosiadór sira, mai mós ho fuan nakloke para atu ko'alia. Entaun, maka agora ita responde, ita ko'alia, i agora la'o hela. Ne'ebé ambiente ida-ne'e, ambiente ida di'ak loos, kapás loos, ita hein katak ida-ne'e maka sei sai hanesan dalan ne'ebé to'o ninia finalidade karik, hetan liuhusi dalan hanesan ne'e, bele sai tan ezemplu di'ak ida. Señór Embaixadór, kona-ba ko'alia kona-ba ita-nia liña fronteira, ita uza tratadu ne'ebé Olanda no mós Portugal asina hela iha tinan 1904 liubá. Maibé iha momentu ne'ebá karik, nasaun rua liuliu Portugal ho Olanda asina mós tratadu ruma liga ho ita-nia fronteira tasi ka lae? Tuir buat ne'ebé ita akompaña no ami hotu haree, to'o ohin loron ne'e não. Buat tratadu ne'ebé Olanda, Portugal halo ne'e, ne'e liga ba fronteira rai. Rai de'it. Ne'e, fronteira rai nian. Ne'ebé, espesifikamente, ita sempre ko'alia kona-ba tratadu ida-ne'e ne'e tanba liga ba rai. Maibé ita mós hanoin, hanesan ohin ha'u temi, Indonézia rasik mós hatene, rai maka komanda tasi, loos ka lae? Ne'ebé bainhira kuandu rai ne'e ninia pontu terminus ka, ninia pontu de ikus liu ne'e iha ne'ebé, entaun husi ne'ebá maka komanda hatudu ba tasi. Agora, ida-ne'e kona atu hatudu ba tasi, ita negosia tuir lei internasionál. Ne'e maka lei uza UNCLOS ne'e. Ora, iha lei UNCLOS ne'e define bainhira kada nasaun soberanu ida, ninia fronteiras ne'e hetan nautical miles hira. Ninia tasi ne'e to'o iha ne'ebé. I depois nia direitu tan katak iha ninia zona ekonomia eskluzivu ne'e to'o iha ne'ebé. I depois karik iha tan, iha asuntus balu ne'ebé ke presiza diskute entre nasaun rua ne'e. Entaun ida-ne'e ita invoka lei internasionál ne'ebé hanesan ita-boot ohin temi UNCLOS ne'e. Ne'ebé ne'e la'ós, UNCLOS ne'e la'ós Austrália, la'ós Portugal ho Olanda mosik hela, ne'e lei internasionál. Ne'ebé ke Indonézia rasik mós kontribui iha lei ida-ne'e, tanba UNCLOS ne'e mosu ka sai hanesan lei ne'ebé ke atu regula kona-ba tasi ne'e iha 1982. Ne'ebé ida-ne'e. Tanba ne'e, dala ida tan, akordu ne'ebé ke Olanda ho Portugal asina ne'e, ne'e espesifikamente liga ba rai. Rai. Maibé ita mós bele utiliza ida-ne'e tanba terminus husi rai ne'e maka hatudu ba tasi. Ya, ne'ebé ita sei ko'alia tuir direitu ne'ebé konsagra iha lei internasionál, hodi defende buat ne'ebé maka ita-nian, no ita la sei defende, ka ita sei la hadau buat ne'ebé la'ós ita-nian. Husi reuniaun tékniku sira ne'ebé parte rua ka nasaun rua liuliu Timor-Leste no Austrália sira halo hahú kedas 2015 to'o oras ne'e. Fundasaun forte saida maka ekipa rua ne'e halo to'o oras ne'e, liga ho ita-nia prosesu negosiasaun ba tasi ne'e rasik? Ita bele dehan political will, goodwill husi ita-nia lideransa sira. Lideransa ita-nian, ne'ebé ke ho fuan nakloke hakarak atu negosia ho Indonézia para atu bele ajuda termina ba ita-nia fronteiras marítimas ne'e. Entaun, ita haree husi political will ne'e reflete ka hanesan realizasaun husi parte rua hotu. Tanba bainhira parte rua ne'e iha political will hotu maka loke dalan ba negosiasaun. Ne'ebé ida-ne'e maka ambiente ne'ebé kontinua kontribui ka fó dalan ba ekipa sira hodi negosia. Agora, atu to'o ona iha nia finál ne'e, buat ne'e iha nia fazes, klaru. Iha nia fazes, ne'ebé ita labele dala ida de'it. Agora, tanba ne'e mak ita reuniaun ne'e, iha primeira reuniaun, iha segunda reuniaun, iha sei mai tan, terseiru, kuartu. Ne'ebé, iha reuniaun sira-ne'e, kada reuniaun, com certeza, ita sei iha konkordánsia ba iha fatin ne'ebé ita, por ezemplu, ita haree, por ezemplu, hanesan ezemplu ida de'it, por ezemplu, husi Dili hateke ba Liran, hateke ba fatin sira seluk ne'ebé ke iha Indonézia nian, karik ne'e ita iha konkordánsia, entaun prontu ita dehan ida-ne'e ita konkorda ona, ita tama fali faze ida tuirmai. Ne'ebé reuniaun ne'e la'ós dala ida de'it. Akordu ke tama buat ne'e ninia, ita bele dehan kompleksidade lubuk ida tanba tasi ne'e, dala barak ita haree de'it bee iha leten, lae? Sin. Bee, ora, iha bee tasi ne'e rasik mós iha ninia valór ne'ebé ita bele dehan sempre sai interese ba kada nasaun ida. Tanba tasi ne'e de'it, nia prodús masin, loos ka lae? Agora, iha tasi ne'e tun fali mai, sei iha tan buat balu, iha tan buat balu, iha buat sira seluk. Ikan, buat soru, ne'ebé ke iha tasi laran. Entaun, negosiasaun ne'e mós tuir hanesan ne'e. Tanba iha definisaun be tasi ne'e, lei ne'e haruka hotu. Lei ne'e hatete katak ita-nia definisaun ne'e hanusá, to'o tasi ida be kle'an liu ne'e hanusá. Ne'e hotu, iha ninia aspetus rasik ne'ebé ke presiza ko'alia iha negosiasaun ne'e. Tanba ne'e maka la'ós hasoru malu dala ida de'it, ita tenke rezolve. Rezolve buat hotu. Hanesan iha loron 19 to'o loron 20 fulan Agostu tinan ida-ne'e, ekipa tékniku husi parte nasaun rua mós halo ona reuniaun ida iha Hotel Spring Palm, Dili. Mais ou menus husi rezultadu ne'e karik prodús progresu ruma ne'ebé nasaun rua halo iha momentu ne'ebá? Sin, iha duni, iha progresu, iha ninia entendimentu ne'ebé ke di'ak, tanba momentu ne'e primeira reuniaun, com certeza, kada parte ida-idak, hahú iha ne'e ita, hanesan ida-idak aprezenta ninia pozisaun, ninia estratéjia kona-ba oinsá atu haree negosiasaun fronteiras rai ne'e. Tanba iha entendimentu ida-ne'e ne'e di'ak, ne'e maka ikus mai konkorda para tama ba iha faze tuirmai hodi tama liu detalles, ne'e? Detalles kona-ba kada nasaun ida-idak ninia pozisaun. Ne'ebé ida-ne'e ninia fazes ne'e sei diskute iha reuniaun tuirmai agora, iha dezembru, ne'e? Iha dia 8 to'o dia 10, iha Indonézia. Iha reuniaun kontinuasaun iha Indonézia, ne'e? Atu kontinua diskute asuntu ne'ebé hanesan iha primeira reuniaun ne'ebé akontese iha Dili, oinsá? Bom, primeira reuniaun hanesan baze, ne'ebé segunda reuniaun ne'e kontinuasaun, ne'e? Kontinuasaun, i kontinuasaun ida-ne'e ne'e sei tama ba substánsia negosiasaun em si, ke dala ruma bele iha nia kompleksidade boot liu. Tanba ne'e maka ha'u labele, hanesan ho hanoin ida atu divulga uluk ba públiku nia kompleksidade ne'e ne'ebé, mas, com certeza, primeira reuniaun, ita labele solusiona buat hotu. Entaun, iha buat ne'e, lori mai segunda reuniaun, i segunda reuniaun ne'e sei diskute, sei tais, sei haree buat sira-ne'e hotu bainhira tasak didi'ak ona, entaun ita akordadu, i depois haree fali tan faze ida tuirmai, i terseira ka kuarta, para atu kontinuasaun, hodi to'o ikus mai, no finál loloos ona, maka ita foin bele divulga sai ba públiku kona-ba rezultadu finál. Maibé Timor-Leste nia pozisaun maka uza nafatin dalan. Com certeza. UNCLOS ne'ebá. Sin, Timor-Leste ninia pozisaun ne'e lei internasionál, ne'ebé ita-nia baze. Ita sempre invoka, defende tuir espíritu ida-ne'e. Agora, ida kona-ba ita-nia aproximasaun indirect, ne'e? Para depois kontribui informál i formál, ne'e? Para kontribui ba solusaun ne'e, ita halo ho di'ak. Mas, kaer metin espíritu lei ne'e, tanba lei UNCLOS ne'e maka asegura, salvaguarda interese nasionál de kada nasaun ida-idak ninian liga ba tasi. Iha posibilidade ka lae, nasaun rua ne'e bele rezolve liña fronteira terrestre ou marítima dala ida de'it? Ba ha'u, ne'e ita husik ba ita-nia topu lideransa polítika. Ne'ebé agora daudaun, hanesan embaixadór sempre mós buka meius oinsá para sira bele iha interasaun, tantu formál no mós informál. Ne'ebé fiar metin katak iha nivel sira-nian ne'e mós iha hanoin ida hanesan ne'e. Agora, kestaun bainhira loos, ne'e maka ha'u labele divulga sai agora, mas ita fiar katak ho sira-nia lideransa, tempu sei determina katak iha momentu ida-ne'e, sei solusiona hotu, ne'e di'ak liután ba ita-nia nasaun rua. Oke. Tanba kestaun tempu, señór embaixadór, bele husik hela mensajen liga ho ita-nia prosesu negosiasaun liña fronteira terrestre no marítima, ne'e, prosesu negosiasaun bele la'o di'ak tuir ita-nia espetativa ne'ebé iha. Atu dehan de'it katak ita-nia negosiasaun ho Indonézia ne'e importante tebetebes, hodi bele kontribui ba asegura ka salvaguarda totalidade de ita-nia soberania nasionál, tantu rai no tasi. I ohin loron, lideransa ka xefe ekipa ida ne'ebé maka negosia ita-nia fronteira ida-ne'e, ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão rasik. Tanba ida-ne'e duni maka ha'u ho haraik-an husu para ita kontinua nafatin depozita ita-nia konfiansa iha ita-nia maun boot hodi lidera prosesu ida-ne'e. I fiar metin katak ita sei konsege hetan buat ne'ebé tuir lei internasionál haruka. Ita hotu sai ona sasin, ita hotu goza ona prosesu ida ne'ebé esepsionál iha ita-nia ezisténsia nu'udar nasaun soberanu, ukun rasik an ne'ebé ita-nia Primeiru-Ministru ka, ou ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão lidera, hodi ajuda prosesu to'o ohin loron ita haree independénsia totál ne'e iha ona. Ita konsege ona asegura ita-nia soberania tasi ho Austrália, i agora kontinua nafatin atu haree hodi finaliza ba ita-nia rikusoin hanesan mina no gás iha tasi hodi esplora, lideransa ida-ne'e kontinua nafatin hatudu ninia kapasidade ida-ne'e, i ema respeita, i ita haree katak nia rezultadu ne'e hahú hatudu ba ohin daudaun. Fiar metin katak ho Indonézia, rezultadu mós sei kontinua la'o tuir dalan hanesan ne'e. Tanba ne'e duni, ha'u husu ba povu Timor-Leste tomak kontinua nafatin tau ita-nia konsertasaun polítika ida-ne'e, bainhira ita ko'alia kona-ba soberania nasionál, ita tenke iha perspetiva no ita tenke hanoin hanesan, tanba ho espíritu ida-ne'e maka ita sei valoriza ita-nia erói sira, ninia sakrifísiu ne'ebé ke sira fó ruin ho raan, hodi ohin loron ita goza independénsia ida-ne'e. Obrigadu barak. Dala ida tan, obrigadu barak ba Señór Embaixadór Timor-Leste ba Indonézia, Sua Exelénsia Señór Roberto Soares, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi partilla informasaun relasiona ho progresu negosiasaun disputa fronteira terrestre no marítima entre nasaun rua. Obrigadu barak ba ita. Obrigadu, i ha'u-nia votos de bom trabalho i saúde di'ak nafatin ba ekipa tomak iha Tatoli nian. Obrigadu barak. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho Embaixadór Timor-Leste ba Indonézia, Señór Roberto Soares, ne'ebé partilla informasaun kona-ba progresu negosiasaun disputa fronteira terrestre no marítima entre Timor-Leste no Indonézia. Espera katak ho informasaun ne'e partilla husi Embaixadór Timor-Leste ba Indonézia ne'e sei, ita-nia populasaun sira sei komprende no entende di'ak kona-ba prosesu ne'e la'o oinsá no ninia finalidade ne'e bainhira. Ita espera katak prosesu ne'e sei la'o di'ak liután. Nune'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.